Azul. Mbeɛd srid i d-nexdem i TikTok, TikTok n Muḥend Saɛid. Ma tebɣam ad twalim TikTok n Muḥend Saɛid, ruḥet ar TikTok, xedmut recherche Muḥend Saɛid. Ad d-yeffeɣ TikTok-nneɣ anda d-nettawi aṭas n leḥwayeǧ. Tura ad awen-id-nexdem dakini TikTok, YouTube. Tameddit n wass. Tewwet akka ciṭuḥ, ciṭuḥ ugeffur. Yebda le plus important iɛedda. Donc tura qrib lmeɣreb. Nnas ad neqqim yid-wen ɣas ulamma 2 ddqayeq. 2 neɣ 3 ddqayeq. Donc attan tamdint n Tizi Wezzu, taggara n wass. Wass-agi lexmis. Donc 5 neɣ 6 novembre. Ɛerqen. Yewwet-d ugeffur lexmis-agi tameddit n wass. Ur neẓri ara la météo, balak ad yewwet deg yiḍ diɣenni. Lmuhim yeɣli-d ciṭuḥ usemmiḍ. Donc akka d-tettwalim, d tamdint n Tizi Wezzu, aql-aɣ di tlemmast n temdint. Yettbin-d marché, yettbin-d le jardin, le square du 1er novembre. Ar tama-yin yettbin-d lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi. Mbeɛd d asawen akk la haute ville. Sin ɣer taddart n Rǧawna akked Sidi Balwa. Voilà. Donc, ad wen-iniɣ bon week-end, bien sûr. Zeɛma testeɛfum. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Gar les informations i bɣiɣ ad d-awiɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ surtout ɣef lǧiha-yin n la gare n Buhinun. Atan ttheggin ad bnun une passerelle dinna i wid d-yettrusen i les bus, au lieu ad ruḥen ad lḥun waḥed 1 kilomètre bac ad kecmen ar la ville, zemren ad kecmen kan directement syenna. Ad kecmen ɣer la cité-nni ar d asawen. Waqila qqaren-as la cité EPLF. Donc ttheggin dinna, akka kra n wussan imi ara bdun lxedma, ad ɛeddiɣ ɣer dinna, ad ken-id-xebbreɣ bac akkenni ur ttili uɣbel, surtout wid i d-yettawin abrid-nni, l'autoroute-nni, donc d'évitement la ville de Tizi Ouzou, ur ttblukin ara dinna, axaṭer imi ara xeddmen la passerelle akkenni, ad jinin la circulation. Le temps ar d ad tt-xedmen, bien sûr, telha, telha ɛla kulli ḥal. Donc, ad ken-id-xebbreɣ imi ara xedmen la passerelle, imi ara bdun lxedma deg-s. Imi ara bdun lxedma, ad ken-id-xebbreɣ bac akkenni ur tettblukim ara. Ama truḥem di Lezzayer ad d-tekkem syenna, ad truḥem ar lǧiha Ɛin Lḥemmam, amek i s-qqaren, Iɛeẓẓugen, Aẓeffun, akked la direction akkenni. Ama wid i d-yettruḥun i les villes akkenni intérieur, la wilaya n Tizi Uzzu, neɣ di Bgayet, ad ttruḥun, ad awin abrid n Lezzayer, ttɛeddayen l'autoroute-nni pour éviter le centre-ville n Tizi Uzzu. Donc, dès que ad xedmen, ad bdun leqdic, les blocages ad ttilin dinna, ad ken-id-xebbreɣ de toute façon. Mais ilaq ad teẓrem i tura belli ad yili weɣbel akkenni, ils sont en train de mettre en place le chantier, d lɛali ma xedmen-t, acu kan neḍmeɛ ur ttɛeṭṭilen ara. Nnan-ak la passerelle-nni bac ad tt-bnun, waḥed n 4 chur ara yekken deg-s. Vous imaginez, 4 chur, ça va être cwiya un problème i wid ara d-yesɛeddayen syenna. Axir ad d-ɛeddin ansa nniḍen, llan soit ad d-ɛeddin centre-ville Tizi Uzzu, soit ad d-awin abrid-inna, imi ara d-awin abrid, le pont de Bougie. Pont de Bougie, ad awin abrid n Makuda, uqbel ad awin abrid n Makuda ar tama-yin akk-ya, ad d-ɛeddin ar Sidi Neɛman. Sidi Neɛman, ad d-ruḥen umbeɛd ɣer lǧiha n Draɛ Ben Xedda, ad kemmlen abrid-nsen, c'est mieux, c'est mieux, d acu ad yili, ad tili la circulation ad tejhed, axaṭer dakini iserreḥ kter n dihina. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ha-tt-an temdint n Tizi Uzzu, en attendant, tura ad yadda lmeɣreb. Ah, surfet-iyi. Voilà. Voilà. Abonnez-vous ɣer Kabylie News Télévision, la chaîne-nneɣ. Partagez la vidéo diɣenni. Ad nekliṛa cwiya. Yebda yettrus-d ṭṭlam. Yebda yettrus-d ṭṭlam. Voilà. Awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken lehna ar tufat.